Je me suis fait hacker sur Facebook. Je vais sur mon Facebook, je tombe sur quoi? Une photo de Kylie Jenner. Je m'appelle comme ça maintenant. Bah de toute façon ça se voit ma tête. Hein. Je suis clairement Kylie Jenner. Elle est pas là pour ça. Je sais pas vous, mais est-ce que vous... Petit